Hadirin sami jamaah dirahmati Allah. Mangkin tiang pelungguh sami nane watak tame bulan suci Ramadan. Girang, demen, geneng, seneng tiang pelungguh sami. Girang sampean sareng para ulama. Manik Neneq, manik Allah Ta'ala, bahwa saq teparan aran puase niki satu kewajiban pade maraq umat-umat saq terdahulu. Laguq tujuan tiang pelungguh sami teperentah gaweq puase seni. Tedawekang tiang pelungguh sami gaweq puase nenten araq lain tujuan, la'allakum tattaqun. Jari dengan-dengan saq takut jok Neneq. Nah, ya pun tiang pelungguh sami, araq perbedaan siam dengan saum. Lamun siam, ape beden siam kance saum? Lamun siam, ndeq siam deket balen uli. Menahan hal-hal saq batalang puase, makan dan minum. Sekedar tetahan lapah, sekedar tetahan melet ngenem, sekedar tetahan isin tian. Niki aran siam. Puasa. Laguq araq saq lebih tinggian malik, araq teparan aran saum. Bukan hanya sekedar kita menjaga lapar dan dahaga, bukan hanya kita sekedar menjaga makanan dan minuman, tetapi kita jaga dari hal-hal yang melibatkan merusak daripada ibadah puasa. Apa yang dapat merusak? Lumrah. Jelas. Tiang pelungguh sami, puasa dilatih untuk bersabar. Makanya puasa niki salah satu cara Allah menyekolahkan kita bagaimana kita dididik menjadi orang yang sabar. Sabar bagaimana? Sabar melawan hawa nafsu. Terutama inaq-inaq, subhanallah. Nafsu kembe, nafsu mele buka puasa. Lalu jok peken engaten tahu, subhanallah. Kemeres rue dia bare. Apalagi naq tesedaq kance bus-busa. Apa aran ibu? Bus-busa lah. Jambah. Engat leq sebelah tempe. Subhanallah. Andin tempe ni tegecok tipis-tipis, mu tegoreng, mu tecoletan sambel lecek. Ya Allah, si mai bale. Malik lampaq jok niki sebelah, liwat noleq makan, dait leq bangket, engat posok Ambon, melentik-melentik. Bale ke niki, jate piaq pedis panas kemai, sedaq bokah. Engat, napi aran niki posok Ambon, melegit-melegit nanin sugul, badeq ke jaq ni. Wah, tegelaq, tepeleset-leset, nomor sedaq pindah. Nafsu. Laguq bareh makan-makan tebuka. Makan-makan buka puase, aiq segelas, kurme araq due, mu kadang-kadang polek araq sesedut due mu besuh. Itu gambaran bahwa tiang pelungguh sami tedidik tepuase maraq niki, kewajiban tepuase, adeq tao tahan hawa nafsu. Leq hal-hal saq ndeq solah. Termasuk mangkin araq perbedaan siam dengan saum. Lamun siam hanya sekedar menahan lapar dan dahaga, nahan mangan ngenem eleq terbit pajar sampai terbenam jelo. Laguq saq paling penting mangkin tiang pelungguh sami, berembe tantaq tingkatang ibadah, berembe tantaq jagaq nilai puase adeqn araq nilai makna. Ndeq bine maraq mangkin niki, napi base pelungguh kemeq. Mu laguq araq ton tepung to bawaq. Am berembe-rembe tamaq isiang naiq ndeq ini penoq. Sengaq no araq ton bolong. Meno pun juaq puase tiang pelungguh sami mangkin. Secara puase syariat sahan. Ndeq naraq wah sede secara hukum fikih saq batalang puase. Mangan, ngenem, berhubungan dengan suami istri, dan lain sebagainya. Secara hukum fikih kita lolos, tetapi secara puasa hakikat kita tidak lolos. Kenapa? Ada penyebabnya. Saq pertama, ndeq mampu jagaq puase dengan baik, ndeq tao jagaq puase dengan baik, ndeq tao kontrol sabar dengan baik, ndeq tao lawan hawa nafsu dengan baik, berarti puasa kita ada gangguan di situ. Maraq atur tiang saq baruq, maraq kemeq saq bolong niki, mbe tamaq isi. Napi penyebab puase telang? Sah secara syariat, tapi secara hakikat puasa kita tidak bernilai di hadapan Allah. Saq pertama, syarat sebab puase tiang pelungguh sami sede. Ndeq sede puase, ndeq batal puase. Laguq mangkin ande puase ente sede, batal, bau ente kadaq lemaq. Laguq lamun wah pahale ente amblas. Lamun wah nilai puase ente amblas telang. Ndeq araq artine. Mungkin seneng temangkin leq dunie taun tekadaq, tapi besok di akhirat kita kehilangan pahala puasa kita. Apa sebabnya? Yang pertama, kata ulama, yang pertama bahasa Nabi, al-ghibatu, yakni ghibah. Penyakit inaq-inaq ni. Demen nelpon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Eh, mum taun anu senu?" "Ndeq kanggo, bulan puase ni. Puase ni ndeq kanggo, bugaq-bugaq dengan, aib dengan, gibah ndeq kanggo. Bareh enggas puase tu teraos." Pade noh kene. Nggih. Gibah. Ghaba yaghibu ghaiban. Kenapa dikatakan ghaib? Ghaib artinya ndeq naraq dengan mu teraos. Tu taoq, tu sembaru. Tu taoq, tu lingkung. Tu taoq leq bodak. Ndeq naraq tu julu nie mu teraos. Telu bulan median coba dengan senu. Selama. Araq doang ye raos. Laonan singgaq sie. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Inaq." Araq sie semeton sekediq-sekediq doang, kurang rase nikmat meli balik kenu lemaq aru tulu makan. Sie yan singgaq araq semenit 2 jam natu kembe araq mu raos. Ini bahaya, Bapak Ibu. Secara syariat memang, secara hukum puase ndeq batal puase, ndeq perlu kadaan. Laguq secara hakikat nilai muhtaram. Galang bedah leq berugaq, palang lelah edaq upaq. Maka pelihara lisan tiang pelungguh sami. Jagaq gati dendeq teraos dengan. Dendeq boyaq kelemahan dengan. Dendeq boyaq aib batur. Ni sing marang liwat, sing marang dengan anu, bocong bebiwih dototan becerite. Muq bulan puase. Dalah te doang edaq upaq te, Pak. Zong. Makanya siapa orang-orang yang muflis? Muflis itu, bahasa Nabi, besok akan ada orang-orang yang muflis di hari kiamat. Orang-orang yang bangkrut, celaka. Maraq dengan berusahe, bih, batin telang. Batin telang, ndeq araq mauq, modalan hangus, aran bangkrut. Siapa dia? Bukan orang-orang yang tidak punya uang, bukan orang-orang yang tidak punya modal usaha, bukan orang-orang yang tidak punya emas, tanah, kebun, bangket. Laguq dengan saq muflis, dengan saq bangkrut lemaq di akhirat, bedoen pahale puase, bedoen pahale haji, bedoen pahale zakat, bedoen pahale sembahyang. Laguq biwih ndeq tao jagaq raos dengan. Dulu, dulu, laeq, laeq. Inaq sini muq raos, inaq sini muq raos, dengan sekediq tande bait pahale sembahyang, Pak. Pahale puase, pahale puase ente bait. Masa ndeq sekediq bau. Makanya bahaya ghibah. Raos dengan. taker. Bulan puase, lemaq endah selesai bulan puase. Nani jande kararos dengan tian sebulan, Ustaz, lemaq malik inggas lebaran. Oh, ndeq die kenen batur. Nggih. Nah, ya ampun latih diri temakin. Sabar. Demen taq raos dengan stop puase. Itu makna puasa, menahan diri tiang pelungguh sami, saum untuk melibatkan, mempengaruh batalnya nilai pahala puasa. Ghibah, raos dengan. Ghibah niki mirip, hampir dekat dengan namimah. Namimah apa kena namimah? Adu domba. Hampir. Hampir sama dengan namimah. Gara-gara seadu domba, gara-gara raos dengan, ie sin adu domba. Ie sin bermusuhan dengan. Hampir dekat antara ghibah dengan namimah. Selalu boyaq urusan Allah. Nah, ya ampun tiang pelungguh sami, wah taq tao tajah siq para ulama ane, wah taq biase dengan. Ndeq kaq benasi, ndeq kaq ngenem, ndeq kaq ngerokok, ndeq kaq ngopi, puase engko hane edaq tame-tame ken dalem tiang. Laguq niki penting masih jaga, laguq saq paling penting adalah jaga nilai amal ibadah tiang pelungguh sami adeq ndeq terhapus. Sabar. Ini eleq entah bulan puase, sendeqman puase, sampai puase pade doang. Ane maklumi nuah bapak ande naq lemaq nyiken puase bareh bian-bian. Kurang jaga rasen sien, aren jaq dengan puase. Kurang jaga rasen periapan, polek apaan, gule apaan. Sabar. Ini aran selapuq belen kecakampes. Manaq nyige puase. Makanya puasa itu mendidik tiang pelungguh sami bagaimana kita bersabar. Araq ndeq puase tina. Araq lain run sebeng-sebeng dengan saq ndeq puase. Jeneng gelah beduan penyermin. Dengan-dengan puase ngejak kiru tuh nalis. Aran wayen panas tian makin nih. Wah, yen ganti. Laguq pelungguh tiang sabar lillahi ta'ala, man shama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih. Sai-sai puase karena Allah Ta'ala, sai-sai puase mengharap ridha Allah, maka entican dose-dose sawah liwat tampuni siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Saq kedue, saq perlu jaga di samping tejaga saq batalang puase, perlu juga jaga batalang pahale puase. Saq kedue yakni zalim. Zalim. Mbe kenan zalim? Dengan wah kekenaq tan teperampek. Kaye panas jelo. Eleq kelemaq jam 8 sugul lo merampek sampai bia. Keringatan sugul, embek kenyatan sugul. Mau makan-makan, kedi, ndeq sesuai sinupaq dengan. Zalim, telang pahale puase. Kelelahan melester, kelelahan memeroyek. Embek kenyatan sugul, panas jelo, nie molah di dalam mobil ber-AC dingin. Hebat. Wah, kelelahan tegaweang balin, kelelahan gaweang apa-apa. Napi yang terjadi, Bapak Ibu? Mun ndeq sesuai sin gaji dengan, ndeq nebeng hak dengan, ndeq ngebeng gaji dengan, zalim, telang pahale puase. Ini juga bahaya kedua. Saq ketelun, napi penyebab dengan telang pahale puase? Saq ketelun, basen ulama, dengan saq telang puase adalah dengan saq girang memandang dengan syahwat. Maraq atur tiang saq baruq, bin nazri was syahwat. Dengan saq memandang dengan syahwatnya. Syahwat mbe kenan? Ya ampun, mun bau jaq mangkin pengurangi boye-boye TV. Nggih. Di bulan suci Ramadan niki sengaq nu macem rue leq TV nu. Saq beselane konteq araq, saq nyeram bekutang doang araq. Macem rue penampilan tumbuh. Syahwat tumbuh, nafsu. Itu juga bisa mengurangi, menguras nilai pahala puasa. Terutama ibu-ibu jaga jarak jok semamaq menggih. Juluq laun saq buke temboyaq. Nggih. Kanggo ndeq ustaz, buke siq seninaq. Ungkem be ndeq kanggo. Laguq syarat, ndaraq makanan, ndaraq minuman, ndaraq polek, ndaraq pesor, ndaraq lepit, ndaraq aiq, ndaraq teh, ndaraq kupi. Ndaraq ampite sekali-kali jaq nyablek bitu bau. Kaling araq balung tegi. Ka laguq sepale laloq segerah tadi araq. Nggih. Segerah tadi bedoe mana-mana aiq putih, adeq lebih utama, lebih afdal, lebih sunnah. Nih. Jaga sekali. Ya ampun beleq bayaran kiparat. Dengan-dengan saq merusak hubungan puasanya, merusak puasanya akibat berhubungan dengan suami istri. Jaga gati. Laun kemalem teboyaq kembe inggas tarawih. Nggih. Segerah saq ndeq sabar laloq aran sejelo-jelo. Niki juga dilatih kita untuk menjaga hawa nafsu. Tujuannya puasa ini tiang pelungguh sami adeq saq tao membakar hawa nafsu yang tidak baik. Sabar. Dembe miaq raos dengan sabar. Stop. Dembe tiaq zalimi dengan stop. Sabar. Dembe tiaq pandang-pandang sermin-sermin saq ndeq solah. Stop. Sabar. Termasuk dembe tiaq adu dengan, peletuk-peletik uni dengan, raos dengan. Niki juga dampaknya sangat bahaya terhadap nilai puasa kita. Lamun tuah ate nte puase, persik ate nte endah. Ate nte puase, ucapan te puase, penenteng te puase, erol te puase, kentok te puase, naen te puase, ime te puase, zahir batin te puase, insya Allah tiang pelungguh sami bersih mauq fadilah puase bulan suci Ramadan. Laguq aran saq rajin tarawih, subhanallah. Tarawih deno hati 23 rakaat. Bederus sampai-sampai terahim. Sampai-sampai nyaur bederus. Ndeq mene inggas bederus, inggas nyaur, tedem, lolos, meleng-meleng jam 9. Sembahyang subuh ndeq mauq. Bederus kuat, tarawih kuat, laguq sembahyang subuh ndeq. Aran saq tarawih hebat. Paling julun doang eleq, laguq sembahyang Isya ndeq. Ndeq kembeq, ndeq berjamaah. Injak sembahyang Isya, nejaq laguq ndeq berjamaah. Mbe taon momot, tu emperan masjid tun ngerukuk. Ya, kan ndeq sembahyang, Bapak. Wah, sembahyang kan baleng ke baru aku. Muah batin, nganti dengan selesai sembahyang Isya. Allah, ande naq naon, padahal ie beleqan pahalen sembahyang Isya berjamaah dengan nilai sembahyang tarawih. Embe taon beleqan nilai pahale sembahyang Isya? Sai-sai sembahyang Isya berjamaah, pade kene sembahyang sunat setenge malem. Mun laguq tungkulan nyeririt ngerukuk. Rukuk nu habis due biji. Masih nie tu duah. Muq demen tarawih jaq edaq baun juluq. Muq demen bederus jaq edaq baun juluq. Sampai-sampai terahim, sampai-sampai nyaur bederus. Laguq araq saq madeq sembahyang wajib. Adeq sembahyang wajib te jaga, sunat tingkatang, ie pun tiang pelungguh sami berembe tatak tingkatang nilai amal ibadah. Qobliyah tekurang, ba'diyah tekurang. Mangkin di bulan suci Ramadan niki peluyan. Sedekah tekurang, sedekah lueq-lueq mangkin. Zikir tekurang, zikir lueq-lueq mangkin. Ibadah. Makanya nilai dalam kita berpuasa bilang jelo, semuanya 24 jam itu ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan selaput puase ini makaq-makaqan kene diriqn puase, tedem meleq kelebaq sampai magrib. Oh iya, basen tuan guru, tedem dengan puase ibadah. Laguq ndeq ni aran tedem ibadah, nujak. Nu jaq tedem sin pikiran ibaduk. Lapah. Tedem pas istirahat sekediq. Lesu jage, begawean baruq lesu jage. Mu araq tet bau istirahat sekediq, tedem sekediq sebelum zohor misal. Oh, itu namanya tidurnya orang berpuasa ibadah. Aku paq tedem mele demen meleng subuh sampai zohor. Meleng tedem malik, malik melolos tedem sampai magrib ya. Oh, ini aran ibadah tedem puase. Endeq bau telemes-lemes. Nggih. Hadirin sami jamaah dirahmati Allah. Termasuk tiang pelungguh sami, nggih, araq saq masih gawe aktivitas di bulan suci Ramadan. Araq dengan saq begawean di bulan suci Ramadan masih merampe, lanjutang. Insya Allah letih, lelahmu itu, letihmu itu, nike saq begawean mencari nafkah untuk anak istri, itu jalan kau akan mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jika ada orang yang mengatakan, "Oh, saya ndak mau menikah, saya ndak mau menikah, lebih baik saya berzikir, lebih baik saya ibadah salat malam, lebih baik saya salat tahajud setiap malam, lebih baik saya ambil tasbih, saya tasbih setiap malam, setiap hari, tanpa saya memikirkan anak istri saya, tanpa saya repot kepada istri saya," salah. Ketika ada orang yang bekerja untuk mencari nafkah untuk anak istrinya, maka letihnya, lelahnya ketika dia sedang istirahat, ketika dia sedang tidur, maka di situ pintu ampunan Allah, diampuni dosa-dosanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jauh lebih baik orang yang sudah berkeluarga, bekerja mencari nafkah, daripada orang yang masih menjomblo, tidak punya pasangan, tetapi dia zikir, ibadah, taat kepada Allah, masih lebih bagus dengan saq wah bedoe senine mencari nafkah. Dakaq 1000 rakaat mas sembahyang, dakaq 100 rakaat mas sembahyang, tapi engkau masih menjomblo, lebih baik kepada tidurnya orang yang beristirahat mencari nafkah untuk anak dan istrinya. Nggih. Oleh sebab niki, hadirin sami jamaah, sila, nggih, pelihara saq baruq niki, jaga saq baruq niki tiang pelungguh sami. Lamun masalah pekih jauh jelas, ndeq kanggo mangan, ndeq kanggo ngenem, ndeq kanggo berhubungan, ndeq kanggo lueq macem. Ndeq kanggo napi aran niki ngenem moaq. Bede lamun besuntik, nggih. Nah, niki tiang ketua nebian, "Ustaz, berembe hukum tebesuntik bulan puase?" Ndeq batal. Laguq lamun besuntik langan impus jaq batal. Karena impus itu makanan. Tame langsung, nggih. Laguq lamun suntik biase jaq ndeq. Pade ndeq termasuk ande naq sakit kentok, penitis. Anu niki ndeq batal. Ndeq batal. Kecuali sampai masuk kepada lubang-lubang yang pun laeq tebaraq tekene, napi aran, ndeq kanggo mandi leq dalem nike te puase. Mu tunas ampura tur ketiang ngentut leq dalem aiq tame malik. Nggih. Niki sebenarnya lewat anus niki, lewat jalur-jalur yang memang membatalkan puasa niki, masuknya sesuatu lewat lubang-lubang itu. Yang dimaksud itu lubang itu bukan semua lubang, tetapi yang dimaksud di situ adalah lubang anus yang jalan kepada, napi aran, badan kita ke dalam itu. Termasuk anus, napi aran dengan penyakit demah no. Ndak, itu ususnya. Jalur kepada usus itu. Tapi secara kehati-hatian saja, tiang pelungguh sami, laguq ande ndaq sakit kentok, tejage araq jage tame tiris. Tiris jage ngakoq kebeleq ida, penetu penyakit puase, mauq berembe segera taq antih sampai buke gah. Musaran akan tiris tame jok dalem loang kentok, maraq idap gajah idap tame. Nggih. Sip beleq ida. Nah, baitang aiq mako, aiq mako. Aiq mako, persang aiq mako niki si teteng bih mati. Pembahaye mako bapak saq ngerokok-rokok niki. Nggih, tiang endah ngerokok. Nah, niki Bapak Ibu, laguq sekedar maq tetesan doang jaq, ndeq sampai batal puase. Hadirin sami jamaah dirahmati Allah. Inggih, wah naru jam 12. Sekedar niki juluq nggih sebagai sarapan tiang pelungguh sami. Sekediq-kediq tat ngaji bulan puase. Baruq yang penting wah taq tao tiang pelungguh sami, wah taq tao bedeang mangkin embe saq mbatalang pahale puase, termasuk ghibah, nggih, girang raos dengan jagaq, girang zalimi dengan, girang namimah adu domba, termasuk girang ndeq tao pejagaq pandangan penenteng sehingga menimbulkan syahwat, nggih, niki termasuk akan menghilangkan nilai pahala puasa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan puasa kali ini tiang pelungguh sami diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, zahir batin, dan istiqomah terus meningkat amal ibadah kita di bulan suci Ramadan, dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami zahir dan batin kita selalu takut, selalu taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melaksanakan ibadah puasa semata-mata karena iman dan mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita semua memperoleh predikat keluar dari golongan orang-orang yang suci zahir batin, dosanya bagaikan anak yang baru keluar dari kandungan ibunya. Amin ya rabbal alamin. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Kurang lebihnya tunas ampun maaf. Lamun araq tutur hilap bahasa unikane penyampaian sesalaq, tutur bahasa uni ucapan salaq penyampaian niki dateng leq dewek pribadi tiang juga tunas ampun maaf. Atas tiang pelungguh sami ada hilap, ada uni bahasa kana uni laeq sampai mangkin melalui corong, melalui speaker, melalui media, melalui tempat-tempat niki tiang tunas ampun maaf sinampure agung-agung. Mohon maaf lahir dan batin nggih. Tunas ampun maaf lahir dan batin. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.